Karbi hemtun pi lumajong aklam serlong jon along ingdeng ke thom karbi khe atirip kang dukji aphan kachisi Bokajan rong supia dung kido sodricho arong kachukim arni katalon EM Rupsing Teron Ben Meghalaya ahoy border outpost kikim ji adim kelang down Kardom Karbi Prime Talong Peli Libertad Tan Pang Thara Harmony Ben Nang Birtang Ton Ben Arjuita Karbi Hemtun Pi Lumbajong Aklam Serlong Jon Along Kewangji 2019 Aninkan Arkoi Chiklo Nipai Krisi Arni Pen Nipai Krehini Arni An Karbi Ke Atirim Kang Dukji Aphan Kachisik Along Pacheton Dunsi Hak Marjong Kikim Kerang Pon Abirta Matijong Nipai Krege Thom Arni Perang Kipen Kat News Asayam Along Birta Nang Pale Dipu rong khelan ben kilometer ke thom an kahilo Karbi Hemtun Pi Lumbajong Aklam Serlong Jon Along Ingdeng ke thom Karbi Ke Atirim Kang Dukji Aphan Kachisik Pon Bangso ajay mek along hakupen ili karbi akhe ahem tun ka boche along akinang sot hak marjong thek pon longji non ke bangji arkoi chiklu niphai kresi arni pen niphai kreheni arni an nini abha karbi khe atirim kang dukji along karbi akhe aphan panong si hak marjong kimrang pon padolo karbi akhe along hak marjong kupi mate ko an akinang sot ma kimrang abang phutum pen arju ponik sina la bangso ke la puho la hak marjong pu ki minang ko bathe bangke Ladak Karbi rong marjong Lumbayong aklam Hemtun pi pudo Asi ladak khe trim karchu dia phan Asi ake sar dom phan arju lo khe trim karchu Bro tang te karchu ke hang dia phan choklim nahi la pule Asi ladak Ilitum hak marjong Sita me kipu ke lengan ke aban nahi lo Po hak marjong anok somtin ta non ta chiri nang La pen hak marjong det kali ilitum leg roy Pene sera leg ruba leg le du samil tum lahai pen si lan si tiri ma phan ke hang nahi lahai pen kali li pute belek pen bang la bule asi hala bang ke li tum bang ke nok song long chiri hak ni nong bang ke he malu sinun jo ye posi li tum karbian si chini chot po sita me la puson kim lu pro tang te akhai ka prek pen nang tu na tum same la tum chini po la hello karbia khai ke tirim ke che hang i ba boching tum ki thir inai ke lahai hormu pen helu pu pachini i phan si tir the long ke pache thang ya phansi pinini tum la so hak marjong sol seik na ko hak marjong pu ke ili tum ke aprang ben ke ahem ta ve ben ala bang long ke lang dam si ke thegam long puta kali det tema la bang ke mi thang yong jung ben si son si nang kok lo si pathita na posi ang song an ta lang am nang kok posi karlu me phansi ahem pu si kok lo he si lage ni tum yong jung ben si ke punai ke son si la hello hak marjong ili karbia khelong lata akinang sotlo bonta hak marjong ke non lirmi akai hut kiri matum jumpik binong lo lasi lahai matha dam parsik dam pen owi kimia tum phan hak marjong kupilo pu ke pachini jila pen karbi ke along ta hak marjong ke akenang sot lo pu ke pachini ji aphansi non karbi ke atirim kang dukji along paklang pon pu pusi hadak kimrang abang photum pen pachini anparta hak marjong kelang ji lapen tirim kang duk aron nang kelang dunji aphan halabang so arni nang chitong dun pet ji aphansi karbi kur pho ahin pen kachunu ripon pado Bokajan arong sopia dung kido sodrecho model village committee atum pen chepater pi ponsi matijong ni phai cricket hom arni throk ang deng sodrecho model village kachukim arni katalon pon abirta pherangke anantera Bokajan pen birta nangpale Sodricho model village committee amai phu anon killing pen kachaphem pu pon amai along kicheng si lake milur ke kai pen si arnam ahir jume hang pon lo milur ke kai along karbi kur pho pen ajit rongpi joning ti lakhan ti so longki timung lapen sonaram terang atum pen si me kai pon lo adun thu sayang deng lake klim somor atum pen kilun ke kan lapen hirjir kachapate pato pon lo pinso atum pen sonsuri kachewung lapen nu job karlu kachapate hai hui pato pon det aphi Rad amai pita padopon Rad amai pi along mai phu anan killing pen kachebahim pupon amai along alusar po aman pen nongnam kachethang artist diben timung radio reporter kangbura singer kara amai phu dharmo teron sorkari gaobara borsing be lapen gaobara atum chetong dun mai ke pha alam the chunbang ki hai terang pen siklar dak pen than ponlo mai long apor ke mi ahut fine artist diben timung pen malom sopor music paklangsi radatum aphan aning parung si alang lipen Bokajan sodricho model village committee atum aphan alhui sarpo chophapon apot
kachuru pajir lapen sodrecho alam jir atomota rat angno than pajir mi pondo anparta ason kaprek alam rong chokim pen karbiatum ining isi pen kachingri alam hai hui than pajir mi pondo lapen kijutsi mai phu anan killing pen kachitong dun arat atuma phan doan kachuru pajir pon lapen choran nisanta chorap sar pen si mai misen pen pachun ponlo ahoy kido arat atum pen apong Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachungri atengsi West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoy lahalang supo adimalong puthot border outpost akimi kikim thuji aphan sikdang ponlo matijong ni phaikrihni arni kangsam apor malom em rup sing teron lapen SP Mirinal Tarugda atum adimaklong an kahunidam padosi hadak arat atum phanta chetong tekang Aprangmen kidotang border outpost lake Meghalaya ahoy pen kilometer phobak arlo ansi biponlo non akimi a border outpost labang so along abang ke Meghalaya ahoy daisap mate satsema adung ansi kimponpo lasi non iruiruni bak aphilote kikin kerang asaita cheng phitpo pusi em rup sing teron pen ningje bangso border outpost akimi kikim je adim kahumridam ahu socheng amreng border development committee amaipu Agustin Hanse Chris Armstrong lapen hell enjoy teron atum chetong dun socheng amren border development committee amaipu Agustin Hanse pen ahoy arat akimang aputhak ason kepachun ji aphan BJP sarkar mate CM Tuliram Rokhang kejapon Karbi Anglong Autonomous Council abitung atum aphan kero pajirpot tam Meghalaya mane Karbi Anglong Meghalaya so border hoy long BJP kini non sengson lo lakila non abangke non abang BJP kimi bangke adui binoy akoy binong sikim po asidak arting long ladak saya sama arong akung asina daso happy kimi pasi pini tum site nangalang lo daso adung kimpo pasi SP aka hai pensung lang tidak nanglang kim ke la non pini site pilo pot non la prabing be ruang po sida ka kam cheng po non toralam mangani tum tiar po apa non bangke border pang hilupik poli border pang tidai klok daso adim masih BUP bang dunang po pasi SP yang cewesi adim pini nangalang lo la non la kai dai klok lo ampun tu ka sam lo Karbi Anglong lo apun tu bangale Meghalaya lo ta mo korang long BUP do mangke mo korang pa pu mangke kilometer po arlo si ko ta dak jong si se sama long do pulan te lake border long ke lake mana kilometer po lake dak ma si to ko Churo nile tuma dak ahoy long ke do arat tum benta itum Karbi Anglong Autonomous Council nile tuma em sa rupsin saraphan ning duklo pini nile tuma dak BUP dak se sama la pen arting ahoy long main border long nanti pitai kapot se choro nangi le tuma hamren tuma SP saratalang li pini ladak dolo selang le tunon prabjing pen ladak ahoy long alang tum lang so BOP nang bibi bang kene tum radet kado ko be akemanga teng pen chun vek popusin tum kado be tum ta ahoy ke do long rat tum ta serap se tudun pen alang tum phane akhir hau jume pidun la ahok lo ningkan kre pho itum Karbi Anglong Autonomous Council alu congress atum charipon lo nile tum ta bare pulo ladak je ahoy long main border along BOP binangi pu setame alang letum nile tuma phan lam creation mandat lo seton BJP government bangke non ke wang pen nil tuma phan kichun pon long son thek pon long lo asenon la BOP tame nona dak chun pon bek pusi nile tum hin pen nei the pon lo Card News Pherangke Hundar Group and Nankilo Alberta nan malam sopor han bertamu dan poneksina Aturkimi Academy Difu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, crash babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from 1st week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Aturkimi Academy Difu, Rukasan Amlapati, Difu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Aturkimi Society. GR Infra Projects Limited. Plot number 80, Brahmaputra Industrial Park, Amingaon, Guwahati 781031.
products, bitumen emulsions, coal mix emulsions, PMB, CRMB, metal crash barrier, thermoplastic paint and bitumen all grades, etc. MS Micro Engineering Authorized Dealer, First Floor, Cooperative Building, Difu Karbi Anglong, Assam. Contact number 9435503710 or 8638223203 or 8638441464. Ganj Assam Hills Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecuason la pentesiri alang hithi gulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang, tharwe alang, theso alang, kecu ajam tu, tharmit aduk, thelua kreng, chitronola, upthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihnamu piputat bertalong wang tulo. Norhen jong tengkaralang so high school patu aklam along Westcar Benglong angkang pregjam awar along pen. Kristo pan ke kroy ongdung arana tumpen. Pre Christmas alir alon pen katalon pon aberta pherangke jesoning hi pen berta nang pale. Joint Christian Committee atum pen. Chipatir pi ponsi tengkaralang so high school patu aklam along Pre Christmas ajai mek ke paman pong. Westcar Benglong angkang pen ongdung Jisu Kristo apan ke kroy arat atum chetong dun. Ajay mek ateng pen arna mapan kiro karcho pado pon lapen sumindar adang along munsam pen kiduji aphanta kajethan pon pado lapen bangso ajay mek along aklimang par risu ejang lapen sarfi sarpu atum chetong dunsi mesen pen pre Christmas ketalon ajay mek pachun pon lo non hejong Westcar Benglong dongkamokam rong supi along Hawar Lamarjan ahin pen kepang thir asai kedeng abirta pherang ke pen karnews asai hemalong birta nang pale dongkamokam arong supi angkang kepang thir asai ke paman pon along Karbi Lamarjan a director Serlibon BP lapen producer Sonjit roha tumpen patirpi pon si sai deng pon lo lapen bangso asai long penan abang phubang phia tum chitodun kepang thir asai along keter ke ar kitu ki ui plastic achat hai hui elong wet pangrum lo alang litumpen dongkamokam arong supi angkang kepang thir asai kedeng ajok Rada tumpen kacuru alam the pajir pondlo. Tumla awar ku alamarjan basu kecing pon jialam kethana prang prang dum kadokowe la kat channel editor pen chenglok ini dak are posters mananta kacuru lo pen ke kadam pajirik lo ril tumla awar ku alamarjan kecing poni e pini Nifai Sirkep 2018 arni lo lasini litum laso hawar ku alamarjan gemang dam ke lapo helo hako pentai litum karbi tum ke hawar ku alambang pathepik mane arong asar ba isia hawar longke inur arong asar doi lasiladak hawar ka chichi pen chenglok lapen ke dak aron atang do karbi tum ke aron patheu Masilahai aron natang icong dam di lahai tu masilahai katuk tapi itu kapak lang poni pas 3 pori lo setame lidam pet pet tahai mene tame laso hawara ang along ilitum aron natang lapen ke choklem chodam katuk tapi itu culture pencenglok itu majutang ajupat pencenglok dun timo pencenglok lebangso hawar puisi lamajan sini tum kapa klang pon hai isi fokus ke bang ke banji bang sini tum kapori dam basi pinilin tum chok ke desta bangso alamarjan hawar pu alamarjan ke pinipen ke shoot mate ke shooting ke pangcheng porno basi dancer lo Sariso sine production na hilpen ini hawar lamarjan la team do anpen abitung do anpen hawar ke pangsa sai deng kon lo la pen ke la so sai deng tang et pen ke ni tum non bele ka location bang dam ikpo mohor ke ne phan tini pen pangcheng pon ikpo ni hawar long ke arpu ke ni phan ke direction as susina ke tek pon la sini un an ke bangso alamar jana phan ke pa mission ji phan ke bor ipon po la pen ka jo ka de rap do an tami bangso lamar jana phan ardina kudum ko kusini je thile
การบีพรายtime มังอะไรปันสิกังตอนปนิกแล้วตัวไม่ทักไม่กูรังเถอะ